Hei, Olli on siin ja seda autot pole te küll ammu näinud, vähemalt mitte sellisena, et põhiline fookus oleks tema peal, eks ta tagataustal on ikka olnud ja sellega on see teema, et ma ei ole väga temaga sõitnud, ta siin mingisugune 1,5 kuud seisis ja mul on PEM, mulle meeldib PEM rohkem kui Volvo, siia ei saa mitte midagi parata, ma ei hakka isegi valetama ja kuigi ta on hea auto, siis mulle meeldib väga palju PEM-iga rohkem sõita ja nüüd, kui mul on PEM ilus, hea, mõnus, siis pole sellega nii väga sõitnud. Aga sellest hoolimata tuleb ta eest ikka natukene hoolt kanda, nii et täpselt see ongi see, mida me täna tegema hakkame. Ullaan. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Nüüd koos selle Volvoga sain ma siis Volvo enda instruktsioonbok, mis on siis põhimõtteliselt owner's manual nii-öelda ja tegelikult siit on ilusti ka kirjas, et kontrolleera öljeni-von vid tanking ehk et iga kord, kui tankimas käid, siis kontrolliga mootoriõli. Nüüd ma nii tihedalt ei ole seda teinud küll, aga ma olen ikkagi aeg-ajalt kontrollinud mootoriõli taset, et kas ikka püsib, vana auto võib ju lekkida ja mida iganes veel ja ma olen vaadanud, kuidas see mootoriõli muutub ilusast kuldsest ja läheb järjest tumedamaks, lisaks sellele ta ka natukene lekib, nii et täna võtame siis ette õlivahetuse, teeme talle hoolduse, õlifilter, õhufilter, süüteküünlad ning kõrvaldame ära ka siis vähemalt ühe koha, kust kohast ta lekib. Mul oli Motoroll ja Pillermed diiselmootor, aga kui me võtame siit Motoroll ja Pillermed bensiinmootor, sorry kõik rootslased, et ma teie keele niimoodi ära hävitan, siis siin on ikkagi kirjas kontrolleera öljeni-von vid tanking ehk iga tankimisega ja siin on kirjas siis ilusti, mis sorti õli tuleks kasutada, kui palju seda õli sinna sisse läheb ja kuidas kontrollida, kus kohas asjad on. Nagu me siit raamatust näeme, siin on siis bensukas, meil on õlifilter on siin kohas, õli täitmiskork on siin ja õli nii-öelda dipstick kontrollvarras asub seal. Õli peaks olema siis selles vahemikus, see vahemik on 1 liiter umbes, diislil on natukene teistmoodi ja siin on kirjas, et mis sorti õlisid tuleb kasutada. Meile läheb siis see 3,85 liitrit, kui oleks turbokas, siis läheks sinna 0,6 liitrit lisaks, aga meil on täiesti tavaline vabalt hingav või vaevalt hingav, mis iganes, nii et 3,85 liitrit. Ja nüüd, kui me vaatame siia, siis meil on kõik vajalikud asjad on olemas. Lekib ta mul jällegi klapikambrikaane tihendi vahelt, täpselt nagu kirsikal. Meil on siis 4 süüteküünalt, sest et ta on rida 4. Meil on X-Flow 10V40, meil on Filtroni õlifilter ja Filtroni õhufilter. Ja kui siit pildilt väga hästi aru ei ole saada, siis vaatame siia kapoti alla. Meil on siin kohas on siis õlikork, seal taga on õlivarras ilusti ja seal kohas paistab meil õlifilter ilusti ära peidetuna. Ja nagu näha, siis mul on siit kohast kõik märg. Tegelikult mul on 2 lekke kohta ja ma kontrollisin need ilusti üle ka, et ma mingisugust soga ei ajaks. Ehk ma pesin selle mootori vähemalt breikuga ilusti puhtaks ja siis tegin väikse sõidu ja hakkasin järge ajama, kust kohast see õli mul välja tuleb. Ja põhimõtteliselt üks koht on siis klapikambri gaas ja teine koht on õlikork ise. Vot kus lops. Nüüd selle õlikorgi ma vahetasin tegelikult juba ära, panin siia uue, aga see uus ei istu korralikult siia külge. Tal on üle ääre, nii et paneme praegu vana tagasi, vana lekkis natukene vähem. Vana on meil siis siukene, ma oletan, et siit kohast ta lekkis välja,
aga jah, siukene õlikork oli, et paneme selle vana ilusti tagasi siia ja siis võiks õli natukene paremini mootoris püsida. Ja kuna on klapikambri kaane tihendivahetus, siis saaks jälle teha clickbaiti, et vahetame õli ilma õlikorki avamata, aga kui me vahetame õlikorgi ära, siis päris täpselt seda ei saa öelda. Ja siis, kui meil on õlid, filtrid ilusti vahetatud, siis on veel 2 probleemi, millega tegeleda. Põhiline probleem on selles kõrvalistuja pool siis esirattas, kus ma panin tähele, et pidur on peal. Nüüd see auto seisis mul mingisugune 1,5 kuud ja siis ma mõtlesin, et äkki teeks talle väikse sõidu ja käisin siin 5 kilomeetrit eemal on mingisugune külapood, käisin seal juba teel sinna. Panin ma tähele, et midagi nagu kärssaks. Ups, service position. Ja kärssas mul see pidur siin ja jah, ega vaatame siis üle, mis tal viga võib olla. Vahetame täna ei hakka, aga vaatame, kas on äkki liugurid kinni või on koll pise läbi, mis iganes muu probleem võiks olla. Siin muidugi 2021 aastal vahetati piduri liugureid ja täisremontkomplekt sai pandud siia. Ma tean seda, sest ma leidsin autost arved, kui ma auto ostsin kuskil siia videolink ka juurde. Ja vaatame siis, kas 3 aastat tõesti kestavad piduri supportid või siis vähemalt remontkomplekt või on asi milleski muus. Piduri voolikutes nagu viga ma pigem kahtleks, sellepärast ja piduri voolikutega on see, et pidur jääb peale, aga järgmiseks päevaks tuleb ta ilusti maha, sest et kui ta seal paisub sisemiselt, siis jalaga, kui sa vajutad pedaali peale, siis see brake master cylinder või brake booster annab siukse jõu, et ta liigub sinna, aga ta ei jaksa enam tagasi liikuda ja kui sa jätad nüüd auto veidikeseks ajaks seisma, üle öö või isegi natukene rohkem, siis lõpuks jõuab see rõhk sealt tagasi lükata kõik selle vedeliku ja pidur tuleb nii-öelda pealt maha, kuniks sa jälle siis vajutad. Aga terve selle 5-kilomeetrise reisi, mis ma läksin sinna külapoodi, ma ei vajutanud mitte kordagi piduri pedaalile, nii et sellepärast ma kahtlen, et asi on selles. Ja teine asi on siis see, et pagassi ja mordit oleks ära vahetada, pagassi ei hoia ennast nii ilusti üleval, kui ta võiks. See on pisiasi, nii et hakkame aga hoolduses pihta ja vaatame, kuhu me oleme välja jõuame.
No nii, bad hair day to the max, aga hooldus on põhimõtteliselt tehtud ja enne veel, kui me õli sisse kallame, tuleb maha võtta klapikambrikaane tihend, aga vaatame ennem selle piduri üle, sellepärast, et mul on auto juba õhus ja mul on seda klapikambrikaanet palju mugavam teha, kui auto alla lastud on. Nii et jaa, praeguseks hetkeks vana õli on väljas, vana õlifilter on küljest ära võetud, uus õlifilter on asemel, õhufilter on vahetatud, küünlad on ilusti vahetatud ja nüüd ongi põhimõtteliselt, kui klapikambrigaas lekiks, ongi lihtsalt õli sisse ja let's go, aga veel mitte. Nüüd nagu sa nägid, siin kohas on tegelikult mingisugune toru, mis tuleb sealt õhuvõtu kastist, jookseb siia väljalaskesse. See peaks olema siis mingisugune lisasoojendi. Põhimõtteliselt, et heitgaasid, soojad heitgaasid tulevad siit, jõuavad sinna ja siis soojendavad mootorit natukene kiiremini ülesse. Ja ma lõhkusin selle ära. Siin on see tükk, aga enda kaitseks ma võin öelda, et see oli juba ennem siit poolt katki ja samamoodi siit. Ja siit tulevikust, et kui ma vahetan selle kunagi ära, siis tuleviku tarbeks tuleb see ennem sealt kohast lahti ühendada, sest et muidu mitte mingi valemiga see pisike filter sealt alt välja ei mahu sealt. Nii et jah, ripp soojendustoru. Nüüd need vanad küünlad, mis mul välja tulid, need on siin mingisugune AV Technics Germany omad ja ma ei oska küünaldest mitte midagi arvata, et ma ei tea, mis seisus mu mootor on. Kui sa tead, siis anna kommentaariumis kindlasti teada. Nüüd ma arvan, et see on lihtsalt sellest, et see kukkus mul läbi mootori maha ja see lükkas selle, et muidugi see ei olnud. Aga need kaks esimest küünalt, need olid juuksekarva tugevuselt kinni, et need olid nagu normaalselt, aga need olid niimoodi, et tšükene väike nõksakas ja juba keerlesid vabalt. Et jah, praegu läksid kinni kõik normaalselt. Nüüd on aga aeg see ratas siit eemaldada. Kõigepealt testime, teine pool keerles vabalt, see keerleb ka nüüd vabalt. Väga huvitav, äkki täna ma katsusin küll pidurit, ma sõitsin ta soojaks. Ei tea, mis siin viga võib olla, vaatame, äkki lihtsalt puhastus ja ongi kõik . Ning ma saan kasutada oma ilusat kuldset 19 millist padronit üle pika aja, muidu mul on kõik 17 millistega kasutatud, nüüd saab sellega. No siin on siuke asi siin, aga kettad iseenesest näpu all mul midagi tunda ei ole. Natukene on siuksed, aga ketast veel on, tal ei ole väga suurt seda lippi või seda ülespaisuvat osa siin kohas. Kuidas klotsiga lood on, kas ma näen siit? No väljaspoolt kaameraga ei näe hetkel, aga väljaspoolt klotsi on. Aga mis ma vaatan, see super, mina ei jaksa seda siin peal liigutada. Ma ei tea, kas see peabki nii olema või mitte. Aga võtame lahti, puhastame ära ja äkki saab kordana. Nii, ma ei tea nüüd, kui hästi sa näed, aga siin all vähemasti on 12 millimeetrine see liuguri osa. Vaata, see peaks kuhu poole nüüd? Teisel pool ikka, jah? Nii, sa oled lall. No see juba eos on kuidagi nii kange, et võib-olla ongi liugurite saanud tõsina. Nii, ja üleval on mingisugune kaitsekomm. Selle võiks näpitsatega otsast saada äkki. Või käib see mingi teistmoodi siit. No võtame selle alumise lahti. Vaatame, mis ma siit näen.
Vahi nalja, siin on, siit ei ole, no on näha ikka, mul on 2 piduri toru siin. Mul on 2-kolviline liuglev support siin või? Iga kolvil oma voolik. Ahah, liugtapp on käes ja see liugtapp on täiesti kuiv. Väga huvitav. Nii suurest järjus võiks... Ikka tuleb see ära võtta. Ma korra guugeldan, kas see lotik, kas siin on mingi teistsugune teema, sest et sellel Volvol on täiesti teistsugused pidurid, mis ma näinud olen. Okei, nagu tagumine pidur minu jaoks oli uudne selles suhtes, et see oli esimene auto, millel mul on 2 kolviga, et mõlemalt poolt on kolb, siuke stiili pidur ja see, et ta ei ole üldse liuglev või hõljuv, siis see support, vaid ta on fikseeritud ja kolvid seal ise kuidagi, mis iganes, oli uus minu jaoks, lõhkusin ära, läksin närvi, oli väga kettas, vaata kuskilt siit kohast seda videot. Ja nüüd ma vaatasin, mismoodi need esimesed pidurid lahti käivad. Samamoodi on need 2-kolvilised, 2 kolbi on siin kohas ja kummal on oma piduritoru ja ma sain siis selle ühe liuguri siit altpoolt kätte ja siis ma mõtlesin, et siin on mingisugune kummiõlla, et kuidas see nüüd ära käib, aga tuleb välja, et ei käigi, seal all ei olegi midagi. Põhimõtteliselt see support siis tõuseb siia niimoodi ülesse ja siis libiseb ära, et siin peal on lihtsalt ainult üks mingisugune tokk. Et siuke huvitav lahendus, aga kui ma siit... Ma pean mingi kruvika võtma. Või siis otkus lops, ma ostsin omale heeblid, nii et ma ei tea, proovime sellega, mis... No, juba liigub, noh. Ja see võtab ilusti endaga selle klotsi ka sealt kaasa, noh. Ja, ega ta ei liigugi. Kumbagi pidi. Siit pealt, noh. Midagi on siin mäda. Noh. Would you look at that? Norm piduri kõrbekas on siin sees. Äkki suurem heebel aitaks? Ma võtsin üks suurema heebli ja see muidugi... Ei, mahub küll. Haamriga paar tutsu. Nii, lotsid on käes ja see peaks siit lihtsalt ära libisema ju. Hiive. Mismoodi sina siin kinni oled? Igal pool mujal on see, et lükatakse nagu ime lihtsalt, kõik võeti küljest ära, aga kurat elad siin Eesti soola sees ja ega ei asjad päris nii. Asi ikkagi peaks liikuma seal, ma ei tunne mingit asja, mille küljest nagu keerata. Aga võt, nüüd ma näen, millest keerata. Võt, kus laps. Näed, lükkasin, tõstsin tõlest, lükkasin eemale ja võtta valguse ka. Siin kohas on mingisugune poldipoiss.
võtame, teeme selle, või mitte Boltipoiss, mutripoiss, võib-olla tegelikult ka Boltipoiss, ma ei tea, võtame selle sealt lahti ja äkki saab supporti küljest ära, aga mida ma juba eos näen, on see, et need kolvid ei näe eriti rõõmsad siin välja, aga no vaatame, äkki saame paremini kätte. Või ei, see hakkab jamaraks minema või? Aga see ei sõida ju siit kaugemale maha. Või sõidab või? Ikka tuleb täiesti lükates küljest ära. Selge pilt. Hopsti. No sellel jõuguril on juba natukene rohkem seda määrde poissi siin küljes. Kui siit nüüd vaadata, ega need kolvid väga ilusad välja ei näe, aga ma võin proovida korra teda nagu tagasi poole lükata, eks. Oluline on see, mis seal siin sees on, et see väline võib olla siuke nagu ta on, tähtis on see, et siist seest puhas on. No eks ma vaatan, teen möllan. Igastahes üks liugur oli küll täiesti kuiv ja teine oli ligilähedasele kuiv. No siin on see teine liugur. No nii, ratas on all. Vaatasin ilusti, et supporti küljest tulevad need pidurivoolikud tulevad ilusti lahti, mis tähendab, et ma saan ilusti selle supporti ära vahetada ning ma ei tea, klotsid tundusid enam-vähem okeis seisus, samamoodi tundusid ka kettad okeis seisus. Need esialgu tellima ei hakka, tellime selle ühe supporti, vaatame, kuidas läheb. Kas on vaja tellida midagi veel, kõigepealt alustame supportist, sest et see on meil kindlasti läbi ja siis mõistlik oleks, kui me siin tagumisi pidureid jõledalt õhutasime, mõistlik oleks siis ka mõlemad eesmised pidurid, et kuigi ma vahetan ainult siit poolt, siis õhutame sealt teiselt poolt ka ära, et saada seda potentsiaalselt halvaks läinud pidurivedelikku sealt küljest ära. Ratas on all tagasi. Ja siis põhimõtteliselt ongi nüüd aeg hakata klapikambri kaanega tegelema. Ma võtan ta siit vaikselt küljest ära. Mul hakkab aku muidugi tühjaks saama, aga siin on igasugused poldid ümber ringi. Ei tohiks olla nagu midagi katastroofilist. Võtame selle klapika küljest ära, vaatame, mis seal all peidus on ja siis juba näeme. Ma arvan, et võib-olla on arusaadav, miks see klapikambri gaas lekkis, siit poolt oli puruks, sest et see ei ole enam väga sükene, et võiks nagu pehmendada või kinni hoida midagi. Kõik poldid painin ilusti siia, ma teaksin, kust need tulid, või mitte poldid, vaid mutrid. Kõik on mutrid ilusti. Ja sükene on siis see ühe nukaga koletis siin. Ei olegi nagu... eks ta võiks alati ilusti säravam olla, aga ei ole ka kõige hullem. Nüüd ma ilusti, natukene ma juba tegin siit jagaja juurest on eriti jama koristada. Aga ma koristan veel natukene seda ja viskame uue klapikambri kaane tihendi siia peale. Ilusti L-ringi oma ja pidu saab jätkudena. Okei, see võib-olla ei ole päris õige tihend, sest ta on nüüd ilusti aukudes, aga siit otsast ta veel turritab ja samamoodi ka siit otsast mul kõik valgus on tühjaks saanud akuga, telefon saab kohe varsti aku tühjaks. Aga samas mul ei ole mitte midagi muud teha ka, kui et viskame selle klapika tagasi peale ja loodame, et püsib ja kui ei püsi, siis tuleb uus osta. Õnneks see maksis ka nagu mingi mõni eur, mingi 2 euri äkki või. Pole nagu väga suur, väga hull teemana.
No nii, klapikambri gaas on pingutatud. Kallame siis õli sisse. Selle uue korgi võib ära visata. Ma oleks võinud muidugi enne õli sisse valada, aga ma pole ju see tark. Nagu ikka, pisikejoon peal, 3,85 läheb sisse. 1,15 peaks siis siia jääma ja seekord kallame siis külili, et oleks nagu mugavam, et ei mulksuks nii palju. Nii, kõike vanaõli kätte nii või naisa. Laseme auto alla, laseme tal käia natukene ja siis vaatame, kus maal see õlitase meil varda järgi on. No nii, õli on sisse kallatud, vaatame, kas ta käima ka läheb. Käib, kohe varsti peaks õli, ja õli tuli kustus ka ilusti ära. Ja küünlavahetusest vist oli kasu, käib ühtlasemalt kui ennem. Ja kindlasti oli küünlavahetusest kasu. Nii, laseme tal natuke aega seista. Ja siis vaatame õlitaset. No nii, ta on nüüd mul natuke aega seisnud. Vaatame, mis see õlitase siin on. Muidugi ta on mulle veidi ettepoole kalduseks, see väga täpne ei ole. Aga mingisuguse umbes pildi annab ta meile ikka kätte. Vaatame. Täna mul on kaameramees ka. Siis saab niimoodi hästi lähedale tulla. No, kurat ei tea. Äkki peaks veidi ettepoole ajama sellepärast, et siit poolt on nagu ilusti täis, aga siit poolt on nagu tühi. Lükkame ta äkki natukene ettepoole, siis on nagu kindlam äkki. No nii, ajasime tasapinnaliseks, auto seisis natuke. Vaatame nüüd, mida see õlitase meile näitab siit. No, ta on nagu suht miinimumi lähedal, paneme siia törtsu juurde ja ma arvan, et sellega on asi vask. Ja klapikas ka nagu ei leki kuskilt enam, vähemalt hetkel veel. Eks kui ma ta mootori soojaks sõidan, siis saame rohkem teada, aga praegu tundub sellega nagu okeina. Nii, ja pagassi ja mordid hetkel nagu enam-vähem hoiavad seda, aga no, võiks veits paremini hoida kui niimoodi. Talvel külmaga oli ka see, et pidi hoidma, nii et vahetame ära. Mul on mingi detsembrist saadik äkki pagassis kaasa reisinud uued pagassi ja mordid. Nüüd juulis saab külge visata uued, nii et vahetame ära ja ongi jälle tükiks ajaks süda rahulna. Okei. See hea ei ole, et see siin niimoodi tilpneb. Ma ei tea, kui kaameramees saab siia tulla korra. See nüüd päris niimoodi ei tohiks käia, aga ma ei tea, mismoodi see siin mehhanismina on, aga no on, mis on. Ma arvan, et kuskilt siit saab pingutada seda kunagi hiljem. Paneme uue pagassi ja mordi külge ja asi vask. Ma ei tea nüüd, mis pidi need päriselt käima peavad, aga vana amort on niimoodi, et see paksem osa on üleval pool, nii et paneme samamoodi. Nii, ja ka teine. No, siit poolt on juba korras. Nüüd on üks pagassimord piisavalt tugev, et kogu seda kinni hoidana. Nii pea, kui ma ütlesin. Nii, uued pagassimordid küljes. Vaatame, kuidas ta jääb.
Apsti. Väga kõva. No nii, kontrollisime korra veel seda õlitaset, nüüd kui lisasin veidi juurde ja auto on siin koha peal seisnud õigelt tasemel. No vaata seda, natukene üle keskjoone, mõlemalt poolt ilusti. Paneme siia tule ka, ma ei tea, kas see aitab kuidagi kaasa, aga õlitase on ilusti normis, õli on vahetatud, uus filter, uued küünlad, andsid kohe, mootor töötab sujuvamalt. Lõhkusin mõned asjad ära, aga pole hullu, pagassi amordid on ka vahetatud ja selle piduriga saime ka teada, mis teema seal on. Eks ma tellin siis uue ja vahetan ära, aga selleks videoks ongi põhimõtteliselt kõik. Nii et kui sa tahad enda auto kallal vaeva näha, aga sul ei ole tööriistu, siis kui sa lähed mototron.ee veebilehele, seal on niisugune kampaania, siin on pilt ka juures, et kui sa ostad rohkem kui 55 euro eest ja kasutad koodi ULJAN5, siis sa saad ostukorvi pealt 5 eurot alla. Ja kui sulle see video meeldis, võid sellel kindlasti laigi panna. Kui sa tahad teada, mis selle Volvoga edasi saab, mis selle piduriga seal edasi saab või midagi muud, siis kindlasti subscribe'i siia kanalile, juhul kui sa seda teinud ei ole. Ja kui sind huvitab ka mõni teine minu auto, sest et mul on neid paras ports ja all kommentaariumisse võid sa kirjutada, kui sa siia lõppu jõudsid, mis sa võiksid kirjutada. Kirjuta klapikas.